Nos mester cuminsa wak esakinan cu wowo habri, sigur cu critica, mirando cu den pasado caba nos a conoce 60 miyon di debe cu gobierno tabata tin e tempo ey cu SVB y nan haya kwijtschelden pa esaki y naturalmente e no a bay zomaar. El a bin cu nos a conoce aumentonan di prima prome y despues naturalmente e fondo ta asina swak cu mester a bin cu aumento di penshun su edat tambe, ke men ka bai di 60 pa 65, kombiná ku e realidat ku Aruba nos hendenan ta birando grandi i ta bibando mas largu i ku ta hasi un nesesidat finansiero pisá pa e fondo aki. Pero esei no kita afó, ta p'esei nos akinan no ta pa kritiká solamente, pero sigur nos ta puntra, i den e kaso aki nan a manda 49 pregunta pa Minister Wever, pa nos sa e stand van zaken real di e fondo tambe. So aki den nan tabatin diferente presentashonnan dor di SVB. Prestashonnan ku mi tin ku bisa si ku ta kambia kada rato, depende e koló polítiko ku ta sintá. Un rato ora ta gel e fondo ta kaba mas lihé, ora ke ta bèrdè e fondo por bai mas largu. Ke men ta p'esei nos a pidi tur transparensia i sigur tur e dokumentashonnan ku ta bin ku esaki, pasobra el a bira algu pa mi sigur, eindelijk ku ta un polítiko krítiko, ku mi no hasi wega ku mi. Ora ku bo presentá algu kiden den un bachi ku un koló, I despues un par di tempu den un otro bachi bo mester trese dokumentonan. Ke men esei mi a manda pidi awe tur dokumentonan, tur dokumentashonnan kon e fondo ta hinká, kiko ta e proyekshonnan pa e añanos dilanti, pasobra tempu ku tabata aki den a proyektá ku den añanan 20 pa 32 e fondo aki lo agotá. Despues nos a tende ku e lo agotá den alrededor di 2036 pa 2038. Ami no ta traha ku alrededor, mi ta kere ku ta algu serio i siguramente e tin konsekuensia pisá pa esnan ku awor ta trahando duro ku no a yega penshon ainda i hasta esunnan ku a yega penshon kaba tambe ku un fondo asina mester solvabel, mester ta bon pa asina ei por garantisá ku nos penshonadonan ta ser pagá. I siguramente un di e pregunta tambe ku mi tin ta ki garantia tin ku na 2029 un gobièrnu nobo, Of un gobierno cu por ta ta sinta met, ki garantia tin cu lo paga e suma aki tambe cu a fia y ki consecuencia e por tin tambe pa e fondonan? Pasobra na e momento aki nan a hinke bou di un capa nobo, nan a inventa un capa nobo pa presta Land Aruba 50 miyon pa paga un deficit cu e tin. Probablemente nan tin debenan habri cu tin cu paga, Fiansanan pa refinanciá nobo e bieu cu tin cu ser refinanciá y a usa e placa como prestamo pa cubri esakinan pa asina ey nan por bluff cu nan tin surplus, pero na final di dia bo ta tapando surplus cu fiansa pa asina ey demostra cu bo a yega e e normanan di CFT cu tin poni den e laft. Ke men, dus esey ta algo cu nos ta nos tin cu monitorea. So e grupo ki ta conoci caba pa e cifranan ficticio den pasado, nos ta cora hasta un tempo ta tin e pensamento pa hasta hipoteca Santana di Playa, pa asina haya plaka pa kumpli ku e normanan tambe ku ta tin pa lokual ku ta presupuesto, ke men esaki ta hasi mi kòrda e mesun maniobran, buska plaka, fia aki, i naturalmente bisa ma kumpli ku e normanan, pero na final di dia ta e pueblo ta esun ku lo sinti esei mañan ora ku realisá ku esaki no tabata e kaso.